Kabar wala amadi lengaki matik magu leiba official kharaga mannaduna aran ba maongda mioi lising ahum ga chamanga Romgi Ilp labor card Saramle tongan ba mafam manga dagi lona tawkiba thabak asida chenaba mioi mapan police na fare lengaki achobo official khaktina chalaiba perswat sizinaduna Ilp labor card Saramba mafam manga dagi mioi mapan ngasi police na Phagatkhre special investigation team SIT ama semduna thigat pa hore haina chief ni sa birena Phagatkhre ngasi CM Secretary ta pangthokpa paugimpham amada CM Biren hai lamdam asigi mahairoi amasung harol kyagi kholauda yelhomi sing kanjanana ba center na ILP chanahan khibasi mioi khujok kharana maranai khaki khanduna aranba pambe sizinaduna sel tali maramdam nungsibagi wakhalon mandaba thongda ILP implement toriba official singi marakta thamoi shengdaba khudong chaba lawna ba hotnaba migi masing yam khalapana asigumba thoudok sing asi tholpani haiki ILP की गैजेट नोटिफिकेशन द यावरिबा नियम कानून किया मियामना अमदी डिपार्टमेंट के ऑफिसर्स सिंगना ngang चटपियो इसागे काना बखर खकी लेबाग असि योनथोकपिगनु हाइना चीफ नि सेन बिरेन मखाटाना अपील तोरदुना ngasi thoudok asiga mari leinana fagalaba mioi singi manungda chenaba mioi khudingmak logi matungina lengang na thabak lokhatkani haina su chief ni sana makhatana phongduki every deputy commissioner every police station anybody emal lakanda police check tokanda aadhar card puladi loi khadu ehme pau tai haiba aadhar card ki background magi family do se ai aadhar card pairak la but ai gi aadhar card sigi ai gi family se 19 kya da lakno ise madu verify to go yaro e serious oidari yaro ye phoi ekoi da yam seriousness wale adu ne ekoi gi lamse pairak le remi se aurga kongon nong le remi se phoi station akoi serious oide ko right from the top to the bottom state government authorized to deputy commissioner ne aduga labor commissioner duga ani sidan neba moina mo some officials in the authorized topura adu yade aduna dc sing akoy madugi notification already gazette phong lere bani mam dc ki post lu bani na amada angtong du taholaga di yaro na tawuna noina kana guma mo authorized to maga di madu state government madu noi da su koi legal action initiative kani hai na sima kai amjage hujik phawboda mi mapan phare mi mapan sida labor department gi LDC ma yauri aduga atai khara aduga investigation tobo kanda adama sei da khoi gi yamna strong access ma laire some businessmen khara aduga paisa jumo jilpa sam pi buda sani pan da pi ba digi chani pi budu lising yolom adugi port ama so khoina reveal do khara phangi haijari ba ko aduna brokers ka chi sener ka yam sathi ba gang gi type ta torpa port ama aikhoda madugi sinnaba laire rules norms mayam se masi violate tawduna ba hujiki high proportion se mention torgai office momentum thoke adung masi matang se koi kitang compromise torga de koi gi identity de yam sathi na koi future da shokani adung masi ki posi illegal immigrants khandok ba biometric lo ba adagi deport to ba si compromise to boya do pot amabo aduk risk lor ka na bharat sarkar na honorable PM Modi ji ne pirai ba ai no khoi shape tok jena bani na har ka na khoi ne isana isa je shape tok ba haita bagi shape tong hing da bagi mong da khoi kai siki another corruption tong na ba smai to basi I am really very sad I am no ai te sigi sumai na khoi masen gi marka kari no khoi to do ja khoi masen sumai to ro